Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keramkeu hezie 2 kum 2022 damai gu Zeme News ma nsa, Zeme kune nangnui haimena hangge i ne lia gai dai ra de lei. Manipur ge KNA kau Kuki National Army kau mina hangkat ze Manipur Bishnupur District gene tuini de lei ze police sourcesme ne sa lei. Zai chi policeme ne tuinibe peu Kuki National Army, KNA kau Kukime gu chipaî mpeu dagene pistol kat gimi paine tuipat lei ze sa lei. Zai Manipur policeme ne chi vehicle checking conduct tew gai de lei. Chige Torbung Bazar ge gari check tewbe ze bam de lei. Zai chige mina hangna bike tei lu ze pat lei cheu lei. Zai policeme ne penai gu gari ze tew ntau gai bei ze, tew nsau gai bei ze, sau mak ze pak ra ka de lei ze kacheu lei. Chigene policeme ne nsa dai lu ze mina hangkat dua tim lu de lei ze sa lei. Kagene mina hangkat ka ndai gu mei se du pak ti de lei ze kacheu lei. Zai chi mina hangkat KNA, Kuki National Army peu dagene 7.65 mm pistol ze nimpat de lei ze sa lei. Zai chi mina hangkat peu ze tim lu ze policeme ne investigation lu gai dege, chizangpeu ze active KNA, Kuki National Army kau lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu du ze chuna Manipur kebangki ge kai ze lamui lei ze sourcesme ne sa lei. Zai nzenai keramkeu hezie 11 kum 2022 hemamai ge Manipur ge mpuimi gu kechaipum, mpuimi chai dibe kechaipum, Govajang kelo tai gene Tengnoupal District, Manipur gene kechaipum ze tuâdau de lei ze sa lei. Chi kechaipum ze mpuimi ze pezu dum lu ze chai ze pepum ze tuâ laleu lei ze kacheu lei. Aize Myanmar border tai gene lei ze kacheu lei. Zai aize chau mei zai kau tewbei ne chau ne tewchat ku mei cheube ze pe gu detail zai identity ze chuna ria rang gai mak ze lamui rei lei. Zai Manipur ge security forceme ne drugs tewme zai drugs zuame ze nimbe gu major operation bambe gene mpuimi kat zai mpeumi kat ze Manipur gu security forceme ne nim ni de lei ze kacheu lei. Zai penai dagene drugs pemi tuipatbe ze pelane crore 2 mi riâ gu lei ze kacheu lei. Zai chi drugs tew ze kameneube ze drugs ze penai ze sabun bung, sabun kaibe bung 25 ge ngi gai lu ze penai dagene chize sabun bung 25 ge pelung ge drugs bam ze nimpat lei ze kacheu lei. Zai aize brown sugar lei. Zai chize pelane KG 1 ze gram 82 riâ gu lei ze kacheu lei. Mangkapaume ne aige penai zi rangaibe tak ze rehangpeu zi ze K Samuel ze kacheu lei, zai heleumpui zi ze Nianghoi Siam ze kacheu lei. Zai penai bambe bam, zai penai kelo ze Churachandpur District, Manipur gene lei ze kacheu lei. Zai India gu Home Minister Amit Shah ne North East State ge class 5 gene chu ze class 10 riâ Hindi ne keke ze mpau ra mi kau helat ne mpau mak ze kagene, English ne du mpau mak ze kagene, Hindi India gu national language ne keke ze mpau ra hangge compulsory lei ze kacheube teleu gaibe ze Nagalandme ne namai rang gai kedaibe tak ge Nagaland School Education Departmentme ne hezie 11 kum 2022 hemamai keramkeu ge sa ze, aize Nagaland ge Hindi ne compulsory keke ze mpau ra lei kacheube ze class 5 gene chu ze class 8 riâ runne tei gu lei ze penui ne clarification pei gai de lei. Zai Assam ge security forceme ne major operation against anti-insurgency activities gu major operation bambe ge Ultapani hênam Kokrajhar area gene gimi ramme nimpat de lei ze kacheu lei. Zai mâ nsapaume nai Kokrajhar gu policeme ne sa ze penui ne pelane tew ze gimi ramme timpatbe ze M16 rifle kat zai sniper rifle kat zai Shirley rifle kat zai AK-47 rifle kat zai magazine guli ramme 130 round of ammunition aibe ramme Kokrajhar policeme ne nimpat de lei ze kacheu lei. Zai Kokrajhar gu policeme ramme ne sa ze aize pebau pungcham neime zai heta kechambe tew neime gu gimi ramme lei ze kacheu lei. Zai Assam Dibrugarh gene gari limbe tat ze Arunachal Pasighat tat rabe ze mai keramkeu hezie 12 kum 2022 dam mai ge limchu gu de lei ze kacheu lei. Zai aize gari limbe limchu rabe ze Indian made lei ze kacheu lei. Zai Indian made, India ram ge limchu railang rabe ze namai gene railangbe rei lei ze kacheu lei. Zai aize aircraft for civilian operation kacheube ze Indiaram ge railangbe tew ze Indian made gari limbe limchu rabe ze namai gene railangbe rei gu lei ze kacheu lei. Zai aize Dibrugarh gene Pasighat gari limbe limchu rabe gu event ge wang rabe peu ze Civil Aviation Minister Jyotiraditya zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma zai Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu aime bau ne aipau event ze lekaibe tâtew gu lei ze sa lei. Zai Pakistan gu Prime Minister Imran Khan ze Pakistan gu Prime Minister bam gene luto lube chang ge Shehbaz Sharif kacheubepeu ne Pakistan gu Prime Minister tew dai ra hangge hezie kereu keram keu ntak mai ge pe gu nomination ze submit tew gai de lei. Zai mansapaume ne sa ze nzenai keram keu hezie kereu kat kum changna ze ngkai kena hema mai ge Shehbaz Sharif kacheubepeu ze Prime Minister Pakistan gu tew ra hangge tei nto chu gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna â Pakistan gu Prime Minister chang ze bambepeu ze Shehbaz Sharif kacheubepeu ne Pakistan gu Prime Minister ze pung dai gu de lei ze sa lei. Zai namai gu mansapaube ge pau maube zai pau suibe bam zai na, nangnui haimena ne lun gai lau ze kiam gai de lei. Zai nangnui seube ge seu wangchang lakbe bam zai na â, kanggia ze comment ge comment tew gai lau. Zai airunne mak ze nangnui ne aipau mansa ze ncha lei di zai na, kanggia ze like ze tew ngai se lau kacheube ze haimena ze kiam gai de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.